Өссө төгүл үүммүт үтүө күнэ буолуохтун сайдама санаалаах эҥсиллибит хочотун ытык-мааны олохтоохторо уонна ыалдьыттара эһиги истэҕит уонна көрөҕүт ФМ 101 сиэптээх Атырдьах радио долгунун. Бүгүн күҥҥэ биһиэхэ долгуммутугар Үөдэй нэһилиэгиттэн убаастабыллаах ыалдьыттарбыт кэлэн олороллор. Үөһэ этиллибитин курдук билиһиннэрэбит аҕа уонна уол күрэх кыттыылаахтара Эверстовтар дьиэ кэргэттэрэ ыал аҕата аҕа баһылыга Николай Николаевич уонна уоллара Артем Николаевич. Ону таһынан Үөдэй нэһилиэгин аҕа түмсүүтүн салайааччыта Иннокентий Михайлович Иванов өтө күннэр. Чэ, Иннокентий Михайлович, дьэ бу аҕа сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, салайааччыта буоларын быһыытынан дьэ уонна аҕа уонна уол оруола эн өйдөбүлгэр хайдаҕый уонна эһиги бу түмсүүгүт туох хайдах үлэлии олороҕутуй? Үтүө күнүнэн биһиги аҕалар сүбэлэрэ туһунан оҕо иитиитинэн именно уол оҕону дьарыктыырбытыгар бары көмөлөөн аҕаларбыт даҕаны эһээлэрбит да көмөлөөммүт иитэбит, дьарыктыыбыт. Тыа олоҕор хайдах сылдьыахха, хайдах бултуохха, оттуохха-мастыахха диэн хайыыбыт биһи бэйэбит туохпутунан олохтоох общественнайга туохтар үлэтигэр барыта кыттабыт. Ол таһынан маннык аҕа күрэхтэригэр ыытабыт. Ол сотору Мэҥэ Хаҥаласка барыахтаахпыт. Ити бэлэмнэнэбит. Уонна первого числа воскресенье апреля аҕа күнүнэн сибээстээн эмиэ мероприятие ыытаары олоробут. Уонна уол күнүн күнүгэр эмиэ ахсыс дьыалаах эмиэ оскуола оҕолоругар эмиэ мероприятие ыытаары олоробут. Үлэҕит дьэ элбэх эбит. Чэ, биһиги бу Эверсеттер дьиэ кэргэттэргэ киириэхэйин. Истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бу улуус үрдүнэн аҕа уонна уол күрэҕэр бастакы миэстэ кыайыылаахтара. Аһаа, чэ, аҕа баһылык ыал аҕата Николай Николаевич дьээн бу бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит туһунан билиһиннэрин эрэ. Биһи дьиэ кэргэммит Эверсеттер буолуо. Ийэбит администрация үлэлиир, специалист. Улахан уол оҕолор Москва үөрэнэллэр бары. Улахан уол ахсыс кылаас, сэттис икки сыл сэттис кылаас уонна кыыспыт төрдүс кылаас кэлэр. Үс оҕолоохпут. Үс оҕолоохпут. Улахан уолбунаан икки сыл кытынныбыт. Аҕа күрэҕэ диэҥҥэ былырыын Модукка улукка эмиэ бастаабыппыт. Быйыл эмиэ ити тыҥааһыннаах киисигэ кыайдыбыт. Былырыыҥҥы күрэхтэн бу быйылгы күрэх уратылаахтар да? Ураты баар командалар иһин бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Уже конкуренция баар. Үчүгэй дьон. Көрүҥнэрэ былырыыҥҥыттан тэҥ дуу эбэтэр туох атыннааҕый? Республиканскай тугунан булан тэҥнэр. А так ити республика эмиэ итинник бараллар. Күрэхтэр ити балаһыанньанан бараллар. Чэ, Артем, эн бу күрэххэ чэ туох-туох көрүҥнэр баалларый? Мас сурааһына, ойбон алларыыга, баҕанаҕа аттыы уонна биатлон. Ити көрүҥнэртэн эн хайатын эмит ыарырҕаттын дуу, эбэтэр эн санааҕар барыта чэпчэкитик ааста дуу? Баҕанаҕа иһин ыарырҕаттым. Баҕана ыттытыгар ыарахан. Ата уонна иһин барыта чэпчэки. Үлэлиир буолуммут чэпчэкитик. Николай Николаевич, уолгун үлэҕэ хайдах үөрэтэҕин иитэҕин? Оттон оҕо дьахтарыттан наар бииргэ дьээдьэм өһүрбүттэ. То үлэ буоллун, балык буоллун, булт буоллун, кынньаныы буоллун, бары семьяны бииргэ дьаатыбыт. Оҕо дьахтарыттан наар бииргэ тэҥҥэ нэһиэй буолан үлэҕэ айан онно-манна сыстыгас буолан улаатан бараах эбит. Барытыгар сыстаҕастар. Бэйэбит күүспүтүнэн дьиэ-уот туттан, бу кэнники хотоммутугар иһин улахан көмөлөһөннөр мас мас суугутугар буолбут, остуолга дьаабыта харыта буолбут, туох барда барыта сыстаҕастар. Ону бэйэм дьиэ дьон бэйэм холобуру көрдөрөн маннык маннык диэтэхпинэ, үчүгэй баатан онно Ол иһин күрэххэ да арыйда сыстаҕас иһин буолан чэпчэки оҕус. Улаханнык такыйан үөрэтии суох. Наада буолла бэйэлэр ойбон олороллор, күһүн балыктаһаллар иннилэр, анньынан үлэлииллэр. Онон сыстаҕас буоланнар нааччыы да буолан бу сыстаҕас үчүгэй. Сүөһү да көрүүтэ буоллун, сайын оттооһун да буоллун, барын тэҥҥэ сылдьабын. Илдьэ сылдьабын. Батыһыннара сылдьан үлэҕэ үөрэтэр буоллаҕыҥ. Батыһыннара сылдьабын. Инэн үчүгэй. Сыстаҕастар тыа дьонугар тыа үлэтигэр олоҕор баас олорон хаама сөптөөх диэн бэйэм батыһыннара сылдьан көрдөрөбүн. Кэмнэри сынньаналлар кэмнэригэр телефон да көрөллөр хайыыллар. Онтон үлэ буоллаҕа туран бэлиэлэр истээн. Үлэни, үөрэҕи, сынньалаҥы барытын тэҥнээн. Тэҥнээн диэн. Дьүөрэлэр. Төгүрүк киһи ньыгыттаах буолар. Оҕо оҕо иһиннэнэн оттоох үлэбит кэлээнэ көрөн турбаппыт барытын тэҥҥэ түһэн тоҕо диэбитэ. Кыайыылаах олсун. Артем дьэ бу холобура бу спорт кэриэтэ буолар буоллаа дии үлэ спорт аха ону кытары үөрэххэр хайдахыный үчүгэй баттаҥҥа батыһан иһэҕин дьэ бу быйылгы күрэхтэһиини дьэ хайдах дьарыктанныгыт ханна дьарыктанаҕытый тыаҕа баран дьарыктанаҕыт дуу спорт залга баран дьарыктанаҕыт дуу дьиэҕит иһигэр дьарыктанаҕыт дуу Спорт залга баран тыаҕа да дьарыктанаҕыт Чугас күөллээхпит бэйэбит. Онно ойбоммутун эчиллэбит. Ойбон бөҕө тэстигит оччоҕуна бэлэмнэнэҥҥит. Ол баара. Онно спорт залга сылдьыбыт икки бу уолаттарым иккиэн спорка сыстаҕастар. Бу улахан уол национальнай көрүҥү аччыы уолбут хайардыыр. Онон залга постоянно сылдьабыт буолбуна. Икки үһүөн да сылдьыбыт уолаттарым бэйэтэ. Ити постоянно сылдьар буоламмыт арыйаччилиилээх, инэлээх тулуурдаах оҕолор буолаллар. Спорду өрө тардыһыы. Бэйэм эмиэ спорка ити киһи ити аччалгын аччакырдаан миинэн үчүгэй. Спорт спорт өттө стуктара эмиэ үчүгэй. Чэпчэки оҕуста. Аха. Тоҕо не диэтиҥ? Син бэйэм көнөр буллаххына күрэхтэһиигэ биэрбит буолабын. Бэйэм командаларга холобура син топпоту холобура күүстээх курдук Дьарыктаныахха этэ. Ба улууспут чэһин көмүскүлэр эппиттии. Волейбол буолуо, баскетбол буоллун буоллун. Атын кэнниттэн. Эми кэнниттэн диэн. Оскуола чэһин көмүскүлэр эппиттии. Оскуолатын аатын эппиттии. Кэлэн. Былырыын республиканскайга аҕа уонна уол күрэҕэр кыттыбыккыт быйыл эмиэ бараары сылдьаҕыт бу Мэҥэ Хаҥаласка Наахара Хочо ааһан дэриэбинэтигэр. Дьэ былырыыҥҥы күрэхтэһии уонна быйылгы күрэхтэһии тэҥҥэр дьиэтигитчи туохтара этаптара? Бартыр условия биир. Аха, условия биир. Сыл аайы буолар эбит да? Сыл аайы. Быйыл республика даҕаны улууспутугар да 19 сыла буолар. Буолан ааста. Республика эмиэ 19. Эһиил юбилейнай сүүрбэ сыла буолар. Ону эһиилгибитигэр билиҥҥиттэн бэлэмнэнэбит. Юбилейнай ылбытыгар эһиил эмиэ үөдэги буолар. Республикагына бэйэбитигэр ылаатыахпыт. Онтон бу бэйэҕит курдук итинник республиканскай күрэххэ хаһыстан хаһыс да төгүллээн кыттыбыт кыттааччылар бааллар да? Бааллар, үөдэгэ аҕа күрэҕэр кыайан кыттыбыттара бааллар. Бааллар. Республикаҕа кыттыбыттара эмиэ. Яковлевтар дьиэ кэргэн баар. Онно республика абыраннар иккис буолан дьиттара. Миэстэлэһэ дьиттара. Инструктор диэн бааллар. Эмиэ кытта дьиттара. А так бу улуус киинигэр сыл аайы ол бары семья бары кытта кэлэр. Онон биһи былырыын бастыыбыт. Онно Тааттаах дьиэппит аҕа күрэҕэр республикаҕа. Онно бэс Бэс. бэс буолбуттар. А так Нерюнгриттэн кэлбиттэр буолуо. Дьокуускай куораттан хамаанда хоту улуустан кэлбиттэрдэрэ. Ньурба, Чурапчы, Мэҥэ, балай хамаанда баар буолла. Ону тыҥааһыннаах баай буолбута. Таатта иһигэ буолбута, Ытык Күөл буолбута. Ону былырыын Мэҥэлэр бастаабыттара. Ол иһин мен быйыл онон Мэҥэҕэ буолан. Хайдара быйыл баран все остук кытта кытта кыттыбыт киһи диибит. Результат оҕолор үчүгэйдик. Иннин диэки диэки эрчиллэбит иннибит. Аана элбэх. Эрчиллэргитигэр сибиэһэй салгыҥҥа үксүн ойбон уларытын уонна остуолбаҕа ыттааһына. Аттанны курдук. Аты барытын дьүөрэлээн ойбон уонна остуолбар бата. Ытыыбытыгар эмиэ. Ытыы баар өссө. Тут хайанан сүүрэммит диэбэтэҕим. Оттубутун хайыыбыт. Күн аайы сүүрэҕит оччоҕуна? Бу билигин бэлэмнэниигэ? Аттанны курдук. Күнүс үлэбитин мин хайаан баран. Үөрдэн баран. Уже это хайа ол залга да тиийэн кылы киһэ сүүрэр көтөр тохтуут эрчиллээччи бэлэмнэнээччи. Хас сыһылыларга буоларый республиканскай күрэх? Бэһис алтыс сыһылларга апрельга. Ону мантан Аһаска төрдүскэ барбыт дуу? Эрдэ айанныыр буолаахаччы. Эрдэ айаннар. Бэһискэ ол программа быһыытынан сылдьар мандат буолуохтаах, онтон күрэхтэһээччилэри кытта круглой стол, онтон лига стоп мунньахтыахтаах, киэһээҥҥи өттүбүтүккэ буолар, онтон ассамблея күрэхтэһиилэргэ саҕаланар. Насыщенный ба киэҥ ба программалаах мэҥэ. То сөп үчүгэй дии сири дойдуну көрө таарыйа уонна дьон-сэргэ хайдах үлэлии олороллорун опыт атастаһа таарыйа уонна Артем бэйэтин кытары хастаах уолаттар хайдахтарын эмиэ көрөн-истэн кэлэр буллаачы. Бу муус устар маҥнайгы өрөбүлэ аҕа күнэ диэн кырдьыгы баарынан бу эйиэхэ чыбы истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бу бэйэҕит курдук эдэр аҕаларга чуолаан тугу сүбэлиэтигитий эһиги бу опыттаах аҕалар? Ити биһи сүбэлиэхпит маҥнайгынна кэлэн иһэр аҕалар күннэринэн аҕалары улуус аҕаларын итиистин эҕэрдэ буолуохтун. Аны доруобуйа баар буоллаҕына инникитэ баар буолуо. Сүбэлиэм этэ уол оҕону аҕа киһи быһыытынан бииргэ дьиэ үлэҕэ таккайан бэйэбит били туох көлүөнэбит эбээлэрбит эһээлэрбит уопуттарын биэрэллэрин курдук сүбэлиэм этэ уонна саха омук быһыыбытынан бэйэбит туохпутун тутуохпутун наада үөһэ өрө билигин эр киһи суолтата арый үрдээн эрэр онон сибээстээн эр дьоннор ыал аҕалара испэххэ-аһаабакка дьиэ кэргэммитин өйүөххэ диэн уол оҕону үчүгэйдик иитиэххэ бэйэбитин кэскилбитин хааллара курдук Тэҥҥэ дьиэххэ наада. Уол оҕо иитиитэ ыарахан оҕус. Улаханнык аралдьыппакка үлэлээх, хамнастаах зан ээ иллэҥ наһаа иллэҥ буолбат курдук гына постоянно бэйэтэ тэҥҥэ илдьэ бэйэ холобур буолан чөл олоҕу тутуһан оннук ыйдьаххына. Өбүгэлэрбит туохтарын эмиэ сиэри-туому тутуһан үөрэтэ букка буоллун, балыкка буоллун, үлэҕэ-хамнаска буоллун. Наар бэйэҕин тэҥҥэ дьэһитэн бэйэҕин хайдах туттаххыттан көрдөрөргүттэн оннук суолтаах буолуон эр киһи, аҕа киһи быһыытынан бэйэҕин холобургунан көрдөрдөххүнэ оҕолорун батыһар буолтар. Уонна спокойно кэпсэтэ-ипсэтэ наһаа кыыһырбакка, уолуйбакка, киһилии үчүгэй баҕайытык сыһыаннаһан кэпсэттэххэ оҕо да оннук кэппиттии. Билиҥҥи оҕо ону буотах диибин. Оҕо барыта биир. Төрөөбүт эрэ туохтара тус-туспа сылдьаллар. Оҕо эрдэҕиттэн бииргэ дьаһаттаххына оҕону дьоннорун эппиэттиир эбит. Биһи даҕаларбыт бэйэбитин бэйэбит дьэҥҥэ сылдьар Ону оҕолорго дьаһаттаххына туох да оннук хатан олорор ордук. Биири кэпсэтэҕин кэпсэтэр киһилээх били ханнык идэбит. Бэйэт ханна хороҕор бэйэм үөртүм. Онно гына хаманы буут. Бэйэм да соһуйарым. Оннук үчүгэй. Мин бэйэм холуоттарбын иһитэртэхпинэ хороҕор бэйэм хайык. Онно киниэхэ чаҕата барыллар. Сүбэлэһэбит наар, кэпсэтэбит. Чэйдии да баран буоллун, билии да иһитэн буоллун. Бэйэбит тэҥнээх кэпсэтэппитэ да ну үөнэ хааллым. Ол иһин билигин холобур миэхэ уже улаатарбар чэпчэки курдук. Сарайдаххына оҥороллор, кровать бэккэ эрэ бэйэлэрэ оҥороллор. Уонна ити Сүөһү сылгы ииттэр тыа дьоно быһыынан ииттэбит. Онон ол эмиэ үчүгэй. Сылгы астаастар, сүөһүгэ астаастар. Ити миэхэ наада эбит. Тулуурдаах буолаллар. Аа, тулуурдаах буолаллар уонна үлэлии үөрэнэллэр. Үлэ ыараханын, үлэ хантан, туох хантан кэлэрин билэллэр. Үүт ас хантан кэлэрин билэллэр, эт хантан кэлэрин билэллэр, хайдах гына оттооннор, бу маннык гына маннык буолар, маннык буолар диэн уже токуйдуллар. Ону ити кыра дьахтартан наар спортзалбыт диэн диэбитим. Бастаан анаабар бу дьонно хаһан улаатан тэҥҥэ илдьэн күн уже тэҥҥэ институт уолаттарбын илдьэ буолан абыранным диэххэ. Хороҕор спортзалга бэйэбин дьоҕум. Сороҕор барбаардахпына ытыан бардыбыт тинигэр ону барбыт диэн. Тэҥҥэ тэбис тэҥҥэ бэйэбитин туохтаан өйүсүһэн илдьэ сүрдээх. Артем чэрэ, бу ситиһиилэргинэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Дьэ, маннык ситиһиилэр эйиэхэ төһө элбэхтэрий? Элбэхтэр. Хаһыс кылаастан маннык мэдээллэри эн маннык мэдээллэр эн түскүн киэргэттилэр? Бэс. Бэс кылаастан. Олус үчүгэй. Аха. Кубоктарын, грамоталарын, дипломнарын эмиэ манныктар. Маннык же это. Бааллар. Улаатахына туох буолуохун баҕараҕын? Суоппар буолуохун баҕараҕын. Суоппар, аха, ону таһынан бааһынай хаһаайыстыбалаах буолуохун баҕараҕын. Дьэ, бааһынай хаһаайыстыбаҕа тугу-тугу тутуоххун баҕараҕын? Эн бырааттааххын, балтылааххын, чэ, ити оҕолоргун дьэ хайдах көрөҕүн, истэҕин бу төрөппүттэрин суохтарына эйиэхэ дьэ ким барар кэлэр буоллахтара дии үлэлэригэр куораттан манна чэ улахан эппиттээх киһи эн буолаҕын. Чэ хайдах көрөҕүн истэҕин, күөстэрин буһараҕын. Аа, чэ Уол оҕо армия хайата даҕаны бырахтах диэн баар. Итиннэ аҕалар эһиги туох дьаһаныгытый? Сөбүлэһэр буолуохтааххыт. Сөбүлэһэн буолан бэйэм улууспалаах кэлбит киһи быһыытынан саастара биримэрэ кэлэригэр былааннаахпыт. Ийэбит ол хайыр, ийэ киһи киһиттэн ол куттанар хайыр. Ну, билиҥҥи эти хойутаан иһин бараллар эбит. Уже саастара ааһаабыт кэмэ. Мин бэйэм кэмэ баран кэппэм уоттарбын хаастара толлара. Баран кэлин диибин. Билэн олуспалаан. Армейскай олоҕу билэн кэлин. Икки уон улаатан кэлэ кэпсиир. Ону ас өйүүбүн диэн. Дьахтаахтар диэн. Артем бэйэм тохсианыгын? Бары кэлэн буолар. Армия бар сулуспалаах кэлбит турардык. Буһан хатан кэлэллэр. Буһан хатан кэлэллэр уонна олоҕу да билэллэр. Дьону да кэпсэтэ-кэпсэтэ үөрэнэр. Ону билигин армияҕа дьыбатар дьону үлэҕэ ылбат былаатыллар. Бэйдин эбээт барыстыннар. Бэйэлэрин ылларыгар бэйэлэрэ астыы баран кэлбиттэр ордук. Онно оннук. Ону билигин урукку курдук биһиэхэ курдук буолбатах. Барыта баар. Барыта баар. Эппиккити диэри куорат киирэ таххыбыт курдук. Түргэнник баран эрэллэр. Бэйэм кэмҥэ баран кэлэр үчүгэй Өлө тонно хайааммын бу спорка тардан бэйэм кыаннанар иһин диэн бэһэбэ. Үлэ баһыстаҕас буолдум. Физически готов буолтах Ярко. Ото наһаа кэнники туох диэтэх баар. Үөрэхтэрин эмиэ дьүөрэлээн кэмтэн кэмҥэ уруоктарын хайаан оҥороттору оҥороллор үөрэнэллэр. Үлэлэрин үстэ уруоктарын үөрэхтэрин хайаан ситиһиннэрээти буолбут тэҥҥэ. Эмиэ хайаан даарылаары үөрэх. Спорт таһынан музыка, ырыа, олоҥхо диэбиккэ диэри эйгэтэ баар хомус. Ити культура өттүнэн Артем эйиэхэ туохпары ыллыыгын дуу, үҥкүүлүүгүн дуу? Ата ыллыыбын үҥкүүлүүбүн. Наш идея. Ата ырыаһыт оҕолор элбэхтэр. Классигын үттэн истэр өттүнэн бэйэтэ ырыа айан ыллыыр. Эн эмиэ оччотугар ырыанан дьарыктанаҕын, үҥкүүлүүн. Ыллыан баҕарар бэйэтэ. А так начальный класска диэн туохха диэтэ. Танцевальнай туох баар. Филиал буолунан культуратын кэлэ. Танцевальный филиал буолар. Ол онно үҥкүүлүү диэтэ. Начальный класска. Онно эмиэ сыһыаннаахтар. Ийэбит культура өттүгэр сыһыаннаах буолан оҕолорго да баар Онно ону да хайаабат күндэ үөргүөнү көтүппэттэр дьаллылар Тэбэт үчүй дьарыктаах иллэҥэ суох. Дьарыктаах иллэҥэ суох. Бастаан Хара бу олорон иһиттэхпинэ хара сырдаттан хара кээҥҥэ диэри Артем иллэҥэ суох иччирибиккин. Сарсыарда турабын сууйан-тараанан, аһаан, сиэн, оскуолабар барабын. Кэлэбин оскуолаттан аһаан, сиэн, уруокпун ааҕан баран консультациябар барабын. Онтон консультациябыттан бүтэн баран дьарыктанабын. Онон киэһэ кэлэн баран аһаан, сиэн, сууйан-тараанан Ол сүшүй. Чили Артем, бу бэйэн састыы оҕолорго тугу сүбэлиэн этэй? Бу бэйэн олус интэриэһинэй дьарыктаах эбиккин, аны туран бу бу бэйэҕит нэһилиэккит чиэһин көмүскээн, иккистээн төгүллээн Республиканскай улахан колхозка бараары сылдьар эбикки. Итинэн сиэттэрэн бу киһи бэйэтин этин-сиинэ дьарыктаах буоллаҕына итинниктэргэ күүстээх кыахтаах буолар диэн эйиэхэ өйдөбүл баар буоллаҕа дии. Аха. Ону бэйэҥ саастыы оҕолоргор дьэ тугу сүбэлиэн этэй? Бэйэм саастыы оҕолорбор сүбэлиэм этэ. Спордунан дьарыктанан, бэйэҕитин кыанар буолуохтааххыт. Тулуурдаах, дьоҕурдаах, бэйэҕитин туттуна сылдьар буолуохтааххыт. Бу маннык тэйиччи олорор дэриэбинэттэн ыҥырыыбытын ылынан бу кэлэн бэйэҕитин билиһиннэрбиккитигэр махталбытын тиэрдэбит. Өссө төгүл бу аҕалар күннэрэ буолаары турарынан өссө төгүл эҕэрдэ. Үлэҕитигэр, хамнаскытыгар ситиһиилэри, ситиһии сиэттиһэ сырыттын, дьиэ кэргэҥҥитигэр иллээх, эйэлээх, уһун, дьоллоох олоҕу баҕарабыт уонна бу инники улахан күрэхтэһиитигэр өссө үрдүк ситиһиини баҕарабыт. Чэ, этэҥҥэ буоларгытыгар.